אוי ריבונו אוי למה אוי למה אוי למה אוי הוי' השם אהבת תמים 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 אוי ריבונו אוי למה אוי למה אוי למה אוי הוי' השם אהבת תמים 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 דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן, און אן תרעומות נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן, און אן תרעומות נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. אוי ריבון העולמים, היינט באחרית הימים, ריבון העולמים, ווי מיר לעבן היינט איז שווער צו זיין א תמים, אוי ריבון העולמים, היינט באחרית הימים. ריבון העולמים, ווי מיר לעבן היינט איז שווער צו זיין א תמים, אבער איך ווייס דו האסט דאך ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן, און אן תרעומות נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן, און אן תרעומות נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. נאכאמאל, אוי ריבון העולמים, העולמים, העולמים. אוי הוי' השם אהבת תמים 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 אוי ריבון העולמים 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 אוי אוי הוי' השם אהבת תמים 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 דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן, און אן תרעומות נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן, און אן תרעומות נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. אוי ריבון העולמים, היינט באחרית הימים, ריבון העולמים, ווי מיר לעבן היינט איז שווער צו זיין א תמים, אוי ריבון העולמים, איך וויל אויך זיין א תמים, ריבון העולמים, ווי מיר לעבן היינט איז שווער צו זיין א תמים, אבער איך ווייס דו האסט דאך ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן. און אן תרעומות נאר בתמימות נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן. און אן תרעומות נאר בתמימות נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. אוי אוי ריבון העולמים. אוי ריבון העולמים, ווי מיר לעבן היינט איז שווער צו זיין א תמים. אוי ריבון העולמים, איך וויל אויך זיין א תמים. ריבון העולמים. ווי מיר לעבן היינט איז שווער צו זיין א תמים, אבער איך ווייס דו האסט דאך ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן. וועל איך אן תרעומות נאר בתמימות נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. אוי דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן. וועל איך אן תרעומות נאר בתמימות נישט אויפגעבן קיינמאל נישט פארפארן. אוי ריבונו של עולם האב רחמנות אויף מיר, העלף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד. ריבונו של עולם האב רחמנות אויף מיר, העלף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד. די יצר הרע ברענט אין מיר, טאטע וואס זאל איך טון? די יצר הרע ברענט אין מיר, טאטע וואס זאל איך טון? נאר דו קענסט מיר העלפן, האב שוין רחמנות אויף מיר. נאר דו קענסט מיר העלפן, האב שוין רחמנות אויף מיר. ריבונו של עולם, האב רחמנות אויף מיר, העלף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד. ריבונו של עולם, האב רחמנות אויף מיר, העלף מיר. איך וויל זיין אן ערליכע איד. די יצר הרע ברענט אין מיר, טאטע וואס זאל איך טון? די יצר הרע ברענט אין מיר, טאטע וואס זאל איך טון? נאר דו קענסט מיר העלפן, האב שוין רחמנות אויף מיר. אוי נאר דו קענסט מיר העלפן, האב שוין רחמנות אויף מיר. ריבונו של עולם, האב רחמנות אויף מיר, העלף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד. ריבונו של עולם, האב רחמנות אויף מיר, העלף מיר, איך וויל זיין אן ערליכע איד. די. אוי אוי רבונו של עולם האב שוין רחמנות אויף מיר. לה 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 לה. לה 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 לה. לה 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 לה. לה לה. קינדער איך הער ענק נישט. אוי אוי רבונו של עולם האב שוין רחמנות אויף מיר. לה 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 אוי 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 נא רא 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 אוי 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 רבונו של עולם האב שוין רחמנות אויף מיר. רא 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 אוי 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 רא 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 אוי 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 רבונו של עולם האב שוין רחמנות אויף מיר. נאך איין ניגון. אוי רבונו של עולם, רבונו של עולם, איך בין אינגאנצן אליין. רבונו של עולם, רבונו של עולם, קיינער קען מיר נישט פארשטיין. אוי העלף מיר, העלף מיר, רבונו של עולם, העלף מיר, העלף מיר, רבונו של עולם, איך זאל נישט האבן קיין קשיות אויף דיר, איך זאל אייביג גלייבן אין דיר, איך זאל נישט האבן קיין קשיות אויף דיר, איך זאל אייביג גלייבן אין דיר. נאכאמאל. אוי רבונו של עולם, רבונו של איך בין אינגאנצן אליין, רבונו של עולם, רבונו של עולם, קיינער קען מיר נישט פארשטיין, אוי העלף מיר, העלף מיר, רבונו של עולם, העלף מיר, העלף מיר, רבונו של עולם, איך זאל נישט האבן קיין קשיות, אוי איך זאל אייביג גלייבן אין דיר, איך זאל נישט האבן קיין קשיות אויף דיר, איך זאל אייביג גלייבן אין דיר. לה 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 מיי ליי ליי לה ליי לה העלף מיר שוין ליי ליי לה לה. לאַ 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 איי לאַ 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 העלף מיר שוין יא לאַ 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 אוי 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 לאַ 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 העלף מיר שוין לאַ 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 לאַ. העלף מיר שוין, אוי העלף מיר, העלף מיר, רבונו של עולם. אוי רבונו של עולם, איך זאל נישט האבן קיין נחת פון דיר. אוי איך זאל נישט האבן קיין קשיות אויף דיר, איך זאל אייביג גלייבן אין דיר. צום פארלערנען א שיחה פון הייליגן רעבן אין חיי מוהר"ן סימן תנ"ג. א מורא'דיגע מורא'דיגע וויכטיגע שיחה פון רעבן. דער הייליגער רבי האט געזאגט, מיט יעדע, כ'וויל בעטן די חשוב'ע געסט, מיר שטערט ווען מען רעדט. כ'בעט מ'זאל נישט רעדן בשעת'ן שיעור. מיר שטערט זייער ווען מען רעדט, איך פארליר קאפ, איך ווייס נישט וואס צו רעדן. דער הייליגער רבי האט געזאגט, מיט יעדע שיחה וואס איך שמועס מיט ענק, מיט יעדע שמועס וואס איך רעד מיט ענק, קען מען זוכה זיין צו זיין אן ערליכע איד, נישט סתם א ערליכע איד וואס הייסט ביי די וועלט א ערליכע איד, א ערליכע איד אזוי ווי איך מיין אן ערליכע איד. און ר' נתן ברענגט עס אראפ אז דאס איז נישט געזאגט געווארן נאר בחיים חיותו פון רעבן, נאר ווער ס'לערנט די שיחות, די שמועסן פון רעבן, ווערט אן ערליכע איד, הייבט אן רעדן צום אייבערשטן, הייבט אן לעבן מיטן אייבערשטן, הייבט אן, די גאנצע לעבן איז אים א לעבן מיט אמונה, א לעבן מיט קדושה, א לעבן מיט יראת שמים, און מיר פארן א שיחה אין חיי מוהר"ן, סימן תנ"ג, אמר, דער רבי האט געזאגט, כמו שאתם רואים אותי, אט ווי איר קוקט מיר אן. רצוני לומר, איך מיין צו זאגן שבוודאי אתם מחזיקים אותי לצדיק גמור. די אלע וואס זענען געזיצן ביים הייליגן רעבן שמועסן, די אלע וואס זענען געזעצן ביים הייליגן רעבן, די תלמידים פון רעבן האבן דאך געהאלטן אז דער רבי איז א צדיק גמור. אט ווי איר קוקט מיר אן, אט ווי איר האלט פון מיר. אף על פי כן, אם הייתי עובר חס ושלום עבירה גדולה ביותר, וואלט איך ווען געטון א גרויסע עבירה, זייער א גרויסע עבירה, אף על פי כן לא היתה העבירה משלכת אותי כלל, מיט דעם אלעם וואלט מיר די עבירה בכלל נישט אראפגעווארפן, רק הייתי אחר העבירה איש כשר כמו קודם, איך וואלט געבליבן אזא אן ערליכע איד אזוי ווי איך בין געווען פארדעם. רק אחר כך הייתי עושה תשובה, נאכדעם וואלט איך געטון תשובה. און רבי נתן האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, רבי נתן האט עס איבערגעשריבן אין אידיש אויכעט. דער רבי האט אלץ גערעדט אין אידיש, נאר ווען מען שרייבט אראפ א ספר שרייבט מען עס אין לשון קודש. אבער עס איז דא שיחות וואס רבי נתן שרייבט עס איבער מיט די לשון. אט ווי איר זעט מיר, אט ווי איר האלט פון מיך. איך זאל חס ושלום עובר זיין די גרעסטע עבירה, וואלט עס מיך גארנישט אראפגעווארפן. איך וואלט געווען נאכדעם אזוי אן ערליכע איד ווי פריער, נאר וואס דען איך וואלט תשובה געטון. דא, די שיחה איז א וויכטיגע שיחה, בפרט פאר בחורים, בני הנעורים, יונגעלייט, קומט דער יצר הרע, ווארפט אראפ א מענטש, מיט וואס ער ווארפט אים אראפ, און דער מענטש קען זיך נישט אויפהייבן, דער מענטש איז ביי זיך שבור ורצוץ, דער מענטש איז ביי זיך צובראכן, דער מענטש פילט ביי זיך, איך בין שוין גארנישט, אני במילא לא שווה כלום, איך בין סיי ווי סיי גארנישט ווערד, און פון מיר וועט שוין סיי ווי גארנישט זיין, און איך זע דאך אז איך קען דאך נישט זיין, און קוק מיך אן ווי איך פאל אראפ. דארף מען געדענקען דעם הייליגן רבינ'ס ווערטער, יאסי, דארף מען געדענקען די הייליגע רבי'ס ווערטער, אז דער רבי האט געזאגט, דער יצר הרע דארף נישט די עבירה פון א מענטש, יאסי, די רבי סעז, די יצר הרע דאזנט דאונט ניד די עבירה, ווען די יצר הרע קומט און ער ווארפט אראפ א מענטש אין א עבירה, ער דארף נישט די עבירה, ער ווייסט אז מען קען תשובה טון אויף די עבירה. א מענטש גייט נאך דאס רבונו של עולם זיי מיר מוחל, נו, תשובה געטון, רבונו של עולם, סלח לי, מחל לי, כפר לי, זיי מיר מוחל אייבערשטער, איך גיי עס מער נישט טון, אייבערשטער איז אים מוחל, וואס וויל די יצר הרע פון א מענטש? און ער ווארפט אים אראפ נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, ער וויל אים צונעמען זיין תקווה, ער וויל אים צונעמען זיין האפענונג, ער וויל אים, ער וויל דער מענטש זאל אויפהייבן די הענט, שוין געענדיגט, אויפהייבן די הענט. אין זוהר הקדוש שטייט רבי שמעון בן יוחאי זאגט, די אידישע קינדער נאך יום הקדוש, מ'האט דאך געהאט א גרויסע א גרויסע מלחמה יום הקדוש, די יצר הרע מיט די מקטריגים זיי ווילן דאך נאר ברענגען שלעכטס אויף אידן, און די אידן קומען און זיי בעט נאכאמאל מ'זאל זיין שטיל, איך בעט נאכאמאל מ'זאל זיין שטיל אפילו ביי די פרויען, אז נישט וועל איך צושפארן די בית מדרש. און איך וועל עס מארגן נאכאמאל בעטן. אין זוהר הקדוש שטייט, תיקוני זוהר, אז נאך יום הקדוש מען ווייסט נישט ווער האט מנצח געווען, די אידן האבן מנצח געווען אדער די סמך מם. עס קומט סוכות, מען זעט די אידן קומען מיט די ד' מינים, די אידן האלטן די מאנא דקרבא, מען האלט די געווער, זעט מען ווער עס האט מנצח געווען, די אידן האבן מנצח געווען. פרעגט דער הייליגער רבי נתן אין ליקוטי הלכות, כ'פארשטיי נישט דעם שטיקל זוהר, ס'איז דאך פונקט פארקערט, ווען ווען איז א סימן אז מ'האט מנצח געווען א מלחמה? מ'לייגט אראפ די געווער, געענדיגט, מ'האט מנצח געווען. אז א מענטש האלט די געווער אין די האנט האט ער מנצח געווען? דארפסט דאך האלטן, דארפסט דאך ווייטער האלטן די געווער. זאגט רבי נתן, ס'ווענדט זיך וואס די מלחמה איז. ס'ווענדט זיך וואס די מלחמה איז, אויב די מלחמה איז נישט אויפגעבן, אויב די מלחמה איז ביזן לעצטן טאג ווייטער מלחמה האלטן, קומט אויס דאס איז דאס איז די נצחון, אויב די מלחמה איז די עבירה, שוין, איך האב מנצח געווען, איך האב דיך אראפגעווארפן, קוק, ביסט אראפגעפאלן נאכאמאל, אבער אויב די גאנצע מלחמה איז נישט די עבירה, נישט די עבירה איז די מלחמה, אויב די עבירה איז די מלחמה פיין, די יצר הרע האט מיך אראפגעווארפן, די מלחמה איז. ווער דערהאלט זיך? ווער דערהאלט זיך? ווער גייט אן? ווער לאזט נישט אפ? איז קוק א מענטש האלט די געווער ביזן לעצטן טאג, א מענטש גייט נישט אוועק פונעם אייבערשטן, א מענטש גייט נאכאמאל צוריק צום אייבערשטן, ער בעט נאכאמאל דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער, הייליגער באשעפער העלף מיר, ס'איז מיר אזוי שווער די מלחמה, הייליגער באשעפער ס'איז מיר אזוי שווער די נסיונות, העלף מיך, הייליגער באשעפער זיי מיר מוחל וואס איך בין, וואס איך האב געטון, וואס איך האב געטון נארישקייטן. וואס זאל איך טון, איך האב זיך נישט געקענט מתגבר זיין, די יצר הרע האט מיך אראפגעווארפן נאכאמאל. קומט אויס כל זמן א מענטש האלט די מלחמה, ער האלט אן די געווער, ער האלט אן די זאך פון תפילה, ער קומט נאכאמאל צוריק צום אייבערשטן, ער בעט נאכאמאל דעם אייבערשטן, איז ער דער מנצח, האט ער געוואנען. דאס האט דער רבי געזאגט, לעזער. לעזער, דער רבי האט געזאגט, די יצר הרע דארף נישט די עבירה פון דעם מענטש, ער וויל די די די. אוטקאמינג פון דעם, די וואס קומט ארויס פון דעם, קוק! זעסט ביסט גארנישט ווערד, זעסט ביסט גארנישט ווערד, זעסט ביסט גארנישט ווערד, וואס גייסטו אין שול דאווענען? פארוואס גייסטו דאווענען מנחה? וואס גייסטו דאווענען מעריב? גייט צו א מענטש פרעגן, ווילסט אריינקומען צו א צענטער? מאך אפ, איך דאווען נישט יארן מנחה. פארוואס דאווענסטו טאקע נישט קיין מנחה? וואס ווילסטו פון מיר, אני איך בין ממילא גארנישט ווערד. דאס איז די יעדער איינער טראכט די זעלבע, איך בין ממילא גארנישט ווערד. אני במילא לא שווה כלום, איך בין ממילא גארנישט ווערד, כ'בין סייווי גארנישט, וואס האב איך מיט מנחה? וואס האב איך צו גיין דאווענען א מעריב? וואס האב איך צו גיין אנטון תפילין? דו זעסט א בחור טוט נישט אן קיין תפילין, דאס קומט נישט פון ער איז א מזיד, ער איז א להכעיס'ניק ווי מען קוקט אים אן, ער איז א שייגעץ, ער איז נישט קיין שייגעץ, א צובראכענע שארף, חרס הנשברה איז ער צובראכן, ער מיינט ביי זיך אז ער איז גארנישט ווערד. קען נישט פארגעסן, די אייבערשטער האט מיר געגעבן די זכיה, פופצן יאר צוריק בין איך אנגעקומען דא אין אזא הייליגע פלאץ אין היכל הקודש, די גרעסטע נס וואס דער אייבערשטער האט געטון מיט מיר, אז איך האב זיך דערוואוסט פון הייליגן רעבן, און איך האב אנגעפאנגען זיך דרייען מיט היכל הקודש תלמידים, געדענק איך. קען נישט פארגעסן, כ'האב אנגעפאנגען הערן עפעס נייע סארט ווערטער. פארדעם האב איך געוואוסט, מ'גייט אין גאס מיט א חבר, מ'שפאצירט, אינמיטן קומט ער צו גיין א בחור מיט א טשופיק, א בחור מיט כ'ווייס שיינע האר, אן קיין פאות, אה, א שייגעץ, א שייגעץ שבשקצים, אה, טפו! אדער מ'זעט נעבעך א אינגערמאן וויאזוי ער פירט זיך אויף, אפגעלאזט אידישקייט, אה! רחמנא לצלן, א קל! אה, כ'ווייס וואס. אנגעפאנגען זיך דרייען היכל הקודש, און ווייסט מען שמועסט און פלוצלינג וואקט דורך א איינער וואס אן פאות און הער א קרעכץ ווי דער ברסלב'ער חסיד געבט א קרעכץ, נעבעך נעבעך אזא רחמנות אויף אים, וואס? א רחמנות אויף אים? אין די אלטע וועג די אלטע מח וואס כ'האב געהאט ער האט די, דאס הייסט ער האט נישט קיין רחמנות ער איז די ער איז די מענטש וואס האט הנאה כלומר'שט און ער איז א שייגעץ, ניין א רחמנות, א רחמנות א צובראכענע שארב, ער מיינט אז ער איז גארנישט ווערט האט ער אראפגענומען די פאות. ער מיינט ער איז גארנישט ווערט האט ער אראפגענומען זיין בארד, ער מיינט ער איז גארנישט ווערט האט ער אויסטון זיין קאפל ווען ער זאל וויסן וואסערע תענוג און נחת רוח דער אייבערשטער האט פון זיין קאפל, ווען ער זאל וויסן וואסערע תענוג און נחת רוח דער אייבערשטער האט פון זיין פאות, דער רבי זאגט בפירוש אין ליקוטי מוהר"ן, די ערשטע חלק סימן י"ז, איך זאג עס נאך מיט די מיט די מיט די סימן, אז איינער זאגט וואו שטייט עס, נייע זאכן, עס האט גארנישט מיט ברסלב, ס'איז עראטישע זאכן, ס'איז עראטישע זאכן, ס'איז שיכור'ע זאכן. ס'איז נישט ברסלב, נו, אלעס אלעס נאכזאגן מיט די מראה מקומות. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן די ערשטע חלק סימן י"ז, זאגט דער רבי, ויש לפעמים שאיזה פחות שבישראל, א נידריגע מענטש, פחות שבישראל, עושה נענוע עם הפאה שלו, ער געבט א דריי די פאה, השם יתברך יש לו התפארות גדול גם מזה, דער אייבערשטער האט פון דעם אויכעט א מורא'דיגע התפארות, דער אייבערשטער האט א התפארות פון דעם, איז אנשטאטס אנצוקוקן א מענטש, אה, ש, רחמנא לצלן, א קל, ער איז א קל, א צובראכן קינד, א צובראכן קינד, מען האט אים נישט געזאגט אין די יונגע יארן אז מען קען תשובה טון, מען האט נאר גערעדט פון דעם מוסר, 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 דער רבי נתן, הייליגער רבי נתן האט געזאגט, פאר יעדע לעפל מוסר וואס דו געבסט פאר א מענטש, דארפסטו אים ברענגען א שיסל חיזוק. ווען מען געבט מעדעצין פאר א קינד, שארפע מעדעצין, היינט איז שוין בעסער, היינט מיין איך מאכט מען שוין אלע סארטן זיסע מעדעצינען, ס'איז שוין זייער גרינג פאר קינדער צו נעמען מעדעצין, אבער איך דענק ווען אונז זעמיר געווען קינדער, נישט צו לאנג צוריק, ס'איז געווען מלחמות, מלחמות, דארפסט אריינגעבן פאר א קינד א לעפל מעדעצין, זייער ביטער! האט מען אים פארדעם געדארפט געבן א גאנצע קאפ דזשוס, און יעצט עפן די מויל אביסל א טראפ און נאך אביסל דזשוס און נאך אביסל דזשוס, שוין מען האט אים אריינגענארט א א א, נאכדעם איז שוין ארויסגעקומען די די קעפסל, נו ס'קומט שוין, מען לייגט אים ארום ארום א פלעסטיק, שוין, מען שפירט שוין נישט בכלל די ביטערע די ביטערע טעם פון די גראז, דארף מען אויך געבן פארדעם זיסע זאכן, האט רבי נתן געזאגט, יעדע לעפעלע מוסר. מען דארף האבן מוסר, מען דארף זאגן פאר א מענטש וואס צו טון, מען קען נישט זאגן פאר א מענטש שטארק דיך, שטארק דיך, שטארק דיך, שטארק דיך, שטארק דיך, דארף מען אבער זאגן וואס זאל איך מיך שטארקן? שטארק דיך, שטארק דיך, ס'דא פלעצער וואס מען זאגט שטארק דיך, שטארק דיך, שטארק דיך, גארנישט, קיינער קען גארנישט זאגן פאר מענטשן וואס צו טון, שוין, דא אין וויליאמסבורג שוין אויך א שול היינט, קיינער קען נישט זאגן וואס צו טון, יעדער קען טון וואס ער וויל, אקעי, וואס הייסט, און אויב איינער וועט וועלן עסן סם? יא, מען טיילט אויס סם. מען טיילט אויס סם, מען טיילט אויס דזשוינטס, מען מען יעדער איינער פרובירט אביסל צו נעמען, ניין מען טאר גארנישט זאגן, אויב איינער זאגט פאר איינעם וואס צו טון איז שוין געפערליך, מען דארף זאגן וואס צו טון, אבער דארפסט אים געבן א גאנצע שיסעלע חיזוק, א גאנצע שיסעלע חיזוק ווייל ער איז אזוי צובראכן ביי זיך, די יצר הרע האט אים אראפגעווארפן א עבירה, און ווי ערליכער ער איז, אלץ מער צובראכן איז ער, ווי ערליכער ער איז, אלץ מער טראכט ער, אה! שוין, איך בין שוין סיי ווי גארנישט ווערד. איך בין שוין סיי ווי גארנישט ווערד, יא פארשטייסט עס איז לשון קודש, אני במילא לא שווה כלום, איך מוז אביסל רעדן לשון קודש, זייטס נישט ברוגז אויף מיר, איך בין אויך א סאטמארע תלמיד, און חס ושלום ביי מיר צו רעדן די שפראך, אבער לשון קודש מוז איך אביסל רעדן ווייל איך האב דא בחורים זענען געקומען פון ארץ ישראל, איינמאל א וואך געב איך פאר זיי א עקסטערע שיעור, קענסט עס אויסהערן, ס'איז לשון קודש, איך קען נישט די שפראך, איך קען נישט זייער שפראך, און איך וויל נישט האבן מיט זיי, און איך האב נישט מיט זיי, און. אני במילא לא שווה כלום, יא, כן? איך בין סיי ווי גארנישט ווערד, איך בין סיי ווי גארנישט ווערד. וועגן דעם קומט אראפ די בארד, קומט אראפ די פאות, לייגט ער אוועק די תפילין, הייבט ער אן צו עסן רחמנא לצלן אן א הכשר, הייבט ער אן מזלזל זיין אין הכשרים, א חבר, א חבר האט מיר געזאגט די הכשר איז אויך גוט. פארוואס די הכשר אויך גוט? פארוואס די הכשר איז אויך גוט? פארוואס? דו עסט דאך חלב עכו"ם עסטו, שעמסט דיך נישט? א חסידישער בחור זאל עסן חלב עכו"ם? דו שעמסט דיך נישט? וואס ווייל ס'שטייט OU מיינט אז ס'איז כשר? OUD איז חזיר טרייף! חזיר טרייף! נאכדעם נישט קיין וואונדער אז מ'האט נישט קיין קאפ צו גארנישט, מ'וויל נישט לערנען, מ'וויל נישט דאווענען, ס'איז מטמטם את המח ואת הלב. יא, האט אזוי געשריגן, וואו האסטו געלערנט? חבד? האט ער געשריגן און געוויינט, ליובאוויטשער רבי, ס'איז מטמטם די מח, די מח און די לב, מ'קען נישט רעדן נאכדעם צו א מענטש, גארנישט קיין אלוקות, ווייסט נישט וואס דו ווילסט פון אים, וואס עס האט א OUD קענסט עס עסן? דיין חבר האט דיך געזאגט ס'איז בעסער ווי די און די הכשר? דיין חבר האט דיך געזאגט? ס'חזיר טרייף, מ'טאר עס נישט ארייננעמען אין מויל. ווי הייסט די קענדיס וואס דו עסט? OUD, וויאזוי הייסט עס שלומי? דו האסט מיר געזאגט די נאמען, נו? וויאזוי? פינאטשו? OUD איז חזיר טרייף! מען פרעגט מיך דא אין די קהילה מיינע תלמידים, די אלע תלמידים וואס האבן ח, איך זאג נישט פאר קיינעם וואס צו טון, תלמידים וואס פרעגן מיך זאג איך זיי, זיי פרעגן מיר זיי באקומען פון די שטאט באקומען זיי א מילך פאר די בעיביס, OUD, זאג איך פאר דיינע קינדער העסטו געבן חזיר טרייף? פאר דיינע קינדער העסטו געבן חזיר טרייף? אדער וויאזוי הייסט די אייזקרים וואס דו עסט? OUD, נו, א מילכיגע אייזקרים. זאג די נאמען, שעם דיך נישט, נו. זאג, זאג, נו. וויאזוי? שעם דיך נישט, איך קען נישט די נעמען, איך בין אריינגעקומען, איך האב געעפנט די ישיבה, האסט מיך געקענט ווען איך האב געעפנט די ישיבה, יא? געדענקסט, געדענקסט ווען איך האב דיך אנגעפאנגען מיט דיר, ביסט געווען ביי מיר אלס קינד. ביי די דרייסיג יאר האב איך אנגעפאנגען וויסן וואס טוט זיך אויף די וועלט. נו, ברוך השם, איך האב געהאט א פיינע חינוך. נו, זאג מיר די נעמען, נו. דו עסט חלב עכו"ם עסטו? פארוואס? ווייל א חבר האט דיר געזאגט אז ס'איז בעסער ווי די און די הכשר? ס'איז חזיר טרייף! אוודאי האט מען נישט קיין מח און קיין הארץ נאכדעם, ס'איז מטמטם את המח ואת הלב. און זיי שעמען זיך נישט, און די רבנים פארקויפן עס, ווען ווען זיי פארלאזן זיך אויף א פסק פון ר' משה, ר' משה האט עס נישט מתיר געווען פאר קיינעם, עס מתיר געווען פאר חולי חולי ישראל, אדער פאר א שעת הדחק פאר איינער וואס קען נישט האבן, און ממש איז פיקוח נפש פאר אים, גיי פארקויפן, עס איז דא אלץ די זעלבע זאך, נו וועסטו נישט האבן דעם טעם וואס דו רעדסט דיך איין אז דער פינאטשו האט, וועסטו האבן די די חסידישע פינאטשו, ס'איז מטמטם די קאפ, ס'איז מטמטם די הארץ. אבער אלעס הייבט זיך אן פון דעם א מענטש טראכט איך בין שוין סיי ווי גארנישט ווערד, איך בין שוין סיי ווי גארנישט ווערד, ואני ממילא לא שווה כלום, נו קען איך דאך שוין גיין עסן, נאכדעם גייט ער ווייטער, שוין וואס דארף איך שוין עסן, אוי יו, איינער האט מיר געזאגט בכלל אז גאם, איינער האט מיר געזאגט אליינס אז גאם דארף נישט קיין הכשר, יא איך פרעג א בחור, איך סטאפ אונטן אין געז סטעישן, שוין איך זוך נישט אריינצוקריכן אין יענעמס קישקעס, נעמט ער א גאם, זאג איך וואס האט בכלל א הכשר? גאם דארף א הכשר? נישט געוואוסט, וואס הייסט יעדע זאך וואס מ'נעמט אריין אין מויל דארף א הכשר, יעדע זאך דארף א הכשר. אדער נעמסט א טרינק, איך וויל נישט זאגן די נאמען, ס'האט א הכשר? מען דארף נישט קיין הכשר, די טרינק דארף נישט קיין הכשר, ס'איז א ענערדזשי דרינק, א ענערדזשי דרינק דארף נישט קיין הכשר? א דרינק וואס געבט כח דארף נישט קיין הכשר? וואס ליגט דא? אבער די אלע זאכן קומט פון צובראכנקייט, ס'קומט נישט מחמת מחמת א מענטש, איך בין א להכעיס'ניק, ווי איז דא א להכעיס'ניק? יעדער וויל זיין גוט, יעדער וויל זיין וואויל, נאר וואס דען? מ'איז סיי ווי גארנישט, איך בין דאך נישט צו צו זיין עפעס א רבי, איך בין נישט צו צו זיין א ראש ישיבה, איך בין נישט צו צו זיין עפעס א דיין, איך בין א פשוט'ע איד און איך בין סיי ווי נישט קיין פשוט'ע איד, ממילא קען איך אראפנעמען מיין פאות, און קען איך אראפנעמען די בארד, און קען איך אוועקלייגן די תפילין, און דארף איך שוין נישט טראכטן פון קיין הכשר, און דארף איך שוין נישט טראכטן וואס איך עס, פארקערט, ווען דו זאלסט וויסן די שיחה פון רבי'ן, סימן תנ"ג, קוקט מיך אן. וואלט איך ווען אראפגעפאלן אין עבירה וואלט איך געבליבן דעם זעלבע ערליכע איד, וואלט תשובה געטון, איך וואלט תשובה געטון. מיילעך די עבירה וואלט מיך בכלל נישט אראפגעווארפן האט דער רבי געזאגט, די עבירה וואלט מיך בכלל נישט אראפגעווארפן. די שאלה איז נאר וואס איז תשובה, וויאזוי טוט מען תשובה? וואס איז תשובה, וויאזוי טוט מען תשובה? דארף מען אריינקוקן אין רמב"ם, ס'קומט יעצט, אונז גיימיר יעצט צו שבת מברכים אלול, ס'קומט דאך יעצט די זמני תשובה, נו, גייט מען גייט מען דאך יעצט תשובה טון, מ'דארף דאך יעצט האבן זכותים, מ'דארף דאך ארויסגיין זכאי בדין, ס'קומט דאך יעצט אזא יום הדין הגדול והנורא, מ'גייט משפט'ן א מענטש אויף יעדע פרט ופרט, אלע מעשים קומען ארויף. אין שכחה לפני כסא כבודך, אלץ פאקט מען ארויס, נו וואס איז תשובה? איינער וויל קענען הלכות שבת דארף ער נעמען הלכות שבת אריינקוקען הלכות שבת, איינער וויל קענען הלכות בשר בחלב דארף ער נעמען יורה דעה אריינקוקען בשר בחלב, נו איינער וויל קענען הלכות תפילה הלכות תפילין הלכות ציצית דארף ער נעמען אורח חיים, נו וואס איז הלכות תשובה? לאמיר נעמען א רמב"ם, ספר הרמב"ם הלכות תשובה, זאגט די הייליגע רמב"ם אז א יעדע מענטש כל איש ואישה וואס ווילן תשובה טון אויף יעדע עבירה אין די וועלט וואס זיי האבן נאר געטון, צו א מצוות עשה צו א מצוות לא תעשה, זאלן זיי וויסן אז זיי דארפן טון די מצוה פון וידוי דברים, וידוי דברים, פארציילן פארן אייבערשטן וואס כ'האב געטון. דא קומט אריין די ענין פון התבודדות וואס די הייליגע רבי האט אונז געלערנט, א מענטש זאל זיך צוגעוויינען גיין אין א זייט, א פלאץ וואו קיינער איז נישט דארט, און פארציילן פארן אייבערשטן אלעס וואס גייט אויף אים אריבער, אלעס וואס די יצר הרע האט אים אראפגעווארפן. אזוי ווי ער דערציילט עס פאר א חבר, אזוי ווי פאר א גוטע חבר, פארציילן וואס זאל איך טון, איך בין אראפגעפאלן אין דעם, איך האב זיך צוגעוואוינט צו דעם, און איך בין געווארן אדיקטעד צו דעם, איך בין געווארן פארקויפט פאר דעם, און איך ממש איך ווייס נישט וויאזוי איך קען מיך, יעדן טאג בעט איך איך וויל זיין גוט, און יעדן טאג פאל איך נאכאמאל אראפ, שמועס עס אויס מיטן אייבערשטן. די מתנה וואס דער רבי האט אונז געגעבן איז התבודדות, דער רבי האט אמאל געזאגט, דער רבי איז אמאל געפארן אויפן וועג, אינמיטן וועג דער בעל עגלה רופט זיך אן פארן רעבן, ער מוז אראפגיין פון די פון די גראדע וועג, ווייל ס'איז דא טרעפיק, אזוי ווי היינט, ביסט א דרייווער יא? פלוצלינג איז דא טרעפיק, וואס טוסטו? היינט האסטו שוין וועיז, האסט גוגל מעפס, און קענסט קענסטו שוין אנשטעלן ווי דו ווילסט אנקומען, ער טראגט דיך אוועק, ער טראגט דיך אראפ פון די וועג, ער טראגט דיך אריין אין זייטיגע געסעלעך. און מען קרויזט אויס, מען גייט ארום דעם טרעפיק, און נאכדעם גייט מען צוריק צום גרויסן וועג, צום אלטן וועג. אזוי איז געווען אמאליגע צייטן אויך, מען איז געפארן פערד און וועגענער, ס'איז געווען וועגן, זאמטיגע וועגן, ס'איז געווען גריבער, ס'איז געווען לעכער, און ס'האט זיך אמאל אנגעפילט מיט וואסער, מען האט נישט געקענט זען צו ס'איז דא א לאך צו נישט, קען אמאל זיין א פערד און וואגן פאלן אריין אין א גריב, און מען האלט יעצט אויף די גאנצע די גאנצע טרעפיק, מען האלט אויף די גאנצע די גאנצע עולם, ביז אלע בעלי עגלות קומען זיך צאם, און מען שלעפט ארויס דעם פערד, און מען שלעפט ארויס דעם וואגן. אמאל דער רבי געפארן אונטערוועגנס און די בעל עגלה זאגט פארן רבי'ן איך גיי אראפ פון וועג, איך גיי אראפ פון וועג, אבער איך די וועג פירט צוריק צום אלטן וועג. האט זיך דער רבי צופייערט און דער רבי האט געזאגט דאס טו איך, מען זאגט אז איך בין אראפ פון וועג. די ברסלב זענען אראפ פון וועג, די ברסלב האבן עפעס א אנדערע וועג, זיי גייען נישט אויף די וועג פון, פארקערט איך בין אראפ פון וועג אבער די וועג פירט צו די וועג פון אברהם אבינו יצחק אבינו יעקב אבינו, איך בין אראפ פון די וועג וואס הייסט תעניתים און סיגופים. נו, אמאליגע צייטן א איד האט געוואלט זיין ערליך, א איד האט געוואלט תשובה טון, הייב אן פאסטן, הייב אן גיין אין קאלטע מקוואות, הייב אן מאכן סיגופים, הייב אן זיך פייניגן, איך ווייס, לייג נישט אריין קיין זאלץ אין די עסן, לייג נישט אריין קיין צוקער אין די קאווע, לייג נישט אריין, פעלט נישט אויס דאס, פעלט נישט אויס יענץ, זיך מסגף זיין. האט דער רבי געזאגט איך בין אראפ פון די וועג פון תעניתים און סיגופים, און איך פיר ענק אויף א נייע וועג פון התבודדות. וואס איז התבודדות? א מענטש זאל זיך גיין יעדן טאג טרעפן א פלאץ ווי קיינער איז נישט דארט, שמועסן מיטן אייבערשטן אויף זיין מאמע לשון. אונז רעד מיר אידיש, רעד מיר אויף אידיש. יאסי, דיר איז באקוועמער צו רעדן אין ענגליש? רעד צום אייבערשטן אין ענגליש. דיר איז באקוועמער צו רעדן אויף לשון קודש? רעד אויף לשון קודש. יצחק, דיר איז באקוועמער צו רעדן אויף אויף ספאניש? יידל, איז באקוועמער צו רעדן אויף ספאניש? רעד אויף ספאניש. אויף רוסיש? אויף רוסיש. נישט קיין חילוק וואס דיין מאמע לשון איז. וואס זאל איך רעדן? וואס טוט מען ביי התבודדות? אפשר קענסטו מיך אויסלערנען וויאזוי מען גייט התבודדות? אפשר קענסטו מיר ברענגען עפעס א טעיפ, עפעס א רעקארדינג פון עפעס א ברסלב'ער חסיד ווי ער מאכט התבודדות? דאס דארפסטו נישט אויסהערן. דו דארפסט נישט רעדן התבודדות וואס יענער זאגט. דו דארפסט נישט נאכמאכן יענעמ'ס התבודדות. וויאזוי דו רעדסט צו דיין חבר. האסט א חבר? ניין איך האב נישט קיין חברים, איך בין א פארמאכטע מענטש, איך האב נאך קיינמאל צו קיינעם נישט גערעדט, א פראבלעם. אבער ווען א מענטש ווייסט איך האב א נאנטע חבר, איך האב אים שוין פארציילט וואס איך גיי אריבער, נישט אלעס קען מען פארציילן פאר א חבר, ס'דא זאכן וואס א מענטש שעמט זיך צו דערציילן, אבער איך קען פארציילן ווי מ'האט מיך געטשעפעט, און ווי מ'האט מיך אראפגעברענגט, און ווי מ'האט מיך בא'עוול'ט, און וכו' וכו', יעדער איינער, און נאכדעם ווי איך גיי ארום מיט אזעלכע דמיונות און פחדים, און יעדער פאר, ממש. מענטש הייבט זיך אן אויסרעדן, אזוי ווי דו גייסט צו א פסיכאלאג, נישט מער געדאכט, די אייבערשטער זאל אפהיטן, א מענטש דארף אנקומען צו א טערעפיסט, און ער זעצט זיך אוועק מיטן בוק, הייב אן פארציילן וואס דו ביסט אריבער, מענטש שפירט זיך גוט, ס'איז קאנפידענשל, ס'איז פרייוועט, קיינער ווייסט נישט, קיינער גייט נישט וויסן, און ער מאכט זיך ווי ער שרייבט, דאך א באנדיט. א באנדיט, יא, וועסט מיר פרעגן וואס הייסט יעדער באנדיט, יא, די גאנצע זאך פון טערעפי און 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 פסיכיאטערי, ער גייט ארום פסיכאלאגיע, ער גייט רעדן מיט א מענטש, א מעשה גניבה, קען נישט העלפן די מענטש, איין זאך, די מענטש פילט זיך גוט אז ער האט אויסגערעדט פון הארץ עפעס, אבער ער האט גארנישט פון אים, ער קען אים נישט העלפן, פארוואס? ווייל ער קען זיך אליינס אויך נישט העלפן. ער קען אים משוגע מאכן, אטעם אריין, מאך א טיפע אטעם, האלט עס איין, מאך צו דיינע אויגן, רילעקס, שטותים והבלים, סתם געב ארויס די געלט, געב מיר די געלט, און אזוי ווי א קי, האסט אמאל געזען א קי גייסט צו א פארעם, יעצט זומער טראגן די מאמעס די משפחות טראגן די קינדער צו אזעלכע קליינע פארעמלעך, און מען זאגט פאר די פאר די פאר די קינד, מעלק ארויס אביסל מילך, און די קי שטייט און קוקט דיך אן, כאפט נישט וואס דו טוסט מיט אים, און ער שלעפט ארויס נאך מילך, נאך מילך, נאך מילך, נאך מילך, און ער קוקט אויף דיך אזוי ווי א גולם. און דו מאכסט א ליווינג פון אים, פארשטייסט? דו האסט, דו פארקויפסט מילך און דו פילסט דיך אן די טאשן, כך המעשה, די זעלבע זאך, נאך בעסער פון דעם. שטייט און קוקט אויף אים, רעדט, פארצייל, פארצייל, פארצייל. טאקע, און וואס איז געווען נאכדעם? דיין, און דיין מאמע האט געשריגן אויף דיך אזוי? פששש. און נאכדעם, און דיין, און דיין טאטע אויכעט? אזוי האט מען געשריגן אויף דיר? פששש. און וואס איז געווען נאכדעם? און וואס איז געווען נאכדעם? און וואס איז געווען די מעשה? און ביסט ארויסגעלאפן פון דערהיים, מ'האט דיך אויסגעשפארט, און מ'האט דיך נישט געלאזט צוריק קומען, און מ'האט דיך יא געלאזט צוריק קומען, און נאכדעם האסטו געזען ווי די טאטע שלאגט דיין מאמע, טאקע? און נאכדעם האסטו געזען ווי דיין מאמע שרייט אויף דיין טאטע, און נאכדעם האסטו געזען ווי איינער איז ארויסגעשפרינגען פון פענסטער, און ס'איז געבליבן פון דיר פון דעם א שרעק. אקעי, ס'איז שפעט, ס'איז שוין פופציג מינוט, ס'איז שוין מער ווי די צייט. קאל אריין אין אפיס, מ'וועט זען צו כ'האב נאך א טאג פאר די נעקסטע וואך. פרובירן אריינצושטופן פאר דיר נאך א טאג. אקעי. אקעי. ליצי ליצנות. מענטש גייט אהיים. Wow, איינער האט מיך פארשטאנען, איינער האט מיך, איינער געבט מיך סופארט, איינער זאגט מיך, האט מיך נישט לאזן. קען זיך אליינס נישט העלפן. קומט דער רבי, דער רבי זאגט טו דאס בחינם מיטן אייבערשטן. זעץ זיך אוועק, זעץ זיך אוועק וואו דו ביסט. מענטש זאגט אקעי איך דארף האבן א וואלד, איך דארף האבן א פעלד. האסט נישט קיין וואלד, האסט נישט קיין פעלד. וועסט גיין אין וואלד וועסטו אנהייבן צו ציטערן, ד-ד-ד-ד-ד-ד-ד, פון די בלעטלעך פון בוים וועסטו מורא האבן. נו, וועסט צוריקלויפן, וועסט אהינלויפן, וועסט צוריקלויפן. וואו ביסטו? ביסט אין דיין קאר, דו דרייווסט יעצט, פארסט יעצט אהער, פארסט יעצט אהין. פארק דיין קאר אין די זייט, און הייב אן רעדן צום אייבערשטן. אז דו קענסט טרעפן א שטילע גאס, נאך בעסער, הייב אן שמועסן מיטן אייבערשטן. איך פיל נישט איך קען רעדן צו אים. צינד אן א שיינע מוזיק, א שיינע א שיינע סידי, א שיינעם ניגון, וואסערע ניגון דו ווילסט נאר, כל זמן ס'האט נישט אין זיך קיין ניבול פה. דער רבי האט אמאל געזאגט, איך לאז ענק זאגן דזשאוקס מיט דריי תנאים. איך לאז ענק זאגן דזשאוקס מיט דריי תנאים. ווער ווייסט די דריי תנאים? יצחק דו קענסט די דריי תנאים פון רעבן? נו? נישט אויף יענעמ'ס חשבון. קענסט זיך נישט אויפשטעלן מאכן א דזשאוק און יענעם פליקן. נישט נישט קיין ניבול פה. אייבערשטער זאל אפהיטן, קומט א בדחן, א חסידישער בדחן שטייט און הייבט אן רעדן ניבול פה. דארף מען ארויסלויפן פון דעם זאל, מען טאר נישט שטיין נעבן אזא מענטש. דער רבי זאגט אין ספר המידות אות ניבול פה, די ערשטע סעיף, מי שמדבר ניבול פה, ווער ס'רעדט ניבול פה זאלסטו וויסן, שליבו מלא עוון, די גאנצע קאפ, די גאנצע הארץ איז אים איין שטיק צואה, איין שטיק שמוץ, איין שטיק עבירות, ער קען אויסקוקן ווי איך ווייס נישט ווער, נישט קיין חילוק, נישט קיין חילוק, קיין ווייסע זאקן, קען אפילו גיין א ווייסע וועסטל, אויב רעדט ער ניבול פה, מוז איך מיר פון אים אוועקגיין, קען נישט שטיין נעבן אים, ווייל באלד וועל איך אויכעט אריינפאלן אין דעם, און דער אייבערשטער זאל אפהיטן, די חזל זאגן אין מסכת שבת, wow, דער רבי ברענגט עס אראפ אין אות ניבול פה, אה, וואס געשעהט אז מען רעדט ניבול פה, וואס געשעהט אז מען רעדט ניבול פה, און דער רבי ברענגט אפילו אף השומע ושותק, אפילו דער וואס הערט נאר צו און ער בלייבט שטיל, גייט אויך אויף אים נעבעך די אלע זאכן, איז דאס די צווייטע תנאי, די דריטע תנאי האט דער רבי געזאגט, א מענטש זאל נישט זוכן זיך ארויסצושטעלן, ווייסט איך מיין איך בין געלונגען, איך בין, שאו אפן, שוין. די זעלבע זאך איז ביי ניגונים, דו קענסט הערן וואסערע ניגון דו ווילסט, זאל נישט זיין קיין ניבול פה, און זאל נישט זיין פון קיין אדם רשע, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן די ערשטע חלק סימן ג', ווער ס'הערט א ניגון פון א אדם רשע, עט אים זיין שווער נאכדעם צו דינען דעם אייבערשטן, און ווער ס'הערט א ניגון פון א ערליכע איד, עט אים עס העלפן צו דינען דעם אייבערשטן. איז צינד דיר אן וואסערע ניגון דו ווילסט, זאל נישט זיין קיין ניבול פה, און זאל נישט זיין פון קיין אדם רשע, זאל זיין פון א מענטש וואס גלייבט אינעם אייבערשטן, און ער גלייבט אין תשובה, און גלייבט אין די דרייצן אני מאמין'ס, און דארפסט אויסמעקן פון דיין פון דיין אייפאד דארפסטו אויסמעקן די אלע אידישיסטישע ניגונים וואס דו האסט פון דעם מנוול פישער, אלע אידישיסטישע וואס דרייט זיך ארום צווישן בחורים, מען טאר עס נישט הערן, אפילו די ס'דרייט זיך ארום צווישן חסידישע בחורים, מען טאר עס נישט הערן. ס'איז. גראב, געמיין ניבול פה. און בחורים אינעסענט בחורים ווייסן נישט, מען פילט זיך אן איין אייפאד פונעם צווייטן בחור, פונעם דריטן בחור, מען ווייסט נישט, שוין, א היימישע נאמען, ניין? דודי פישער, א שיינע נאמען, ניבול פה, גראב ניבול פה, טאר עס נישט הערן, בכלל די אלע אידישע ניגונים פון דערהיים, קענסטו הערן פון יאסעלע ראזענבלאט קענסטו הערן א אידישע מאמע און אויפן פריפיטשיק ברענט א פייער און און די פאר ניגונים, אבער אלע ניגונים איז אלעס אנגעפילט מיט חוזק פון ערליכע אידן און און גראב געמיין ניבול פה, צינד זיך אן א היינטיגע, אזוי סאך היינטיגע זינגערס, חסידישע זינגערס, ערליכע זינגערס, צינד דיך אן א ניגון און רעד דיך אויס די הארץ צום אייבערשטן. פארצייל פאר די אייבערשטער וואס דו וואלסט פארציילט פאר דיין טערעפיסט, פארצייל פארן אייבערשטן וואס דו וואלסט פארציילט פאר דיין פסיכיאטער, זאג אים, מאך צו די אויגן און הייב אן רעדן, אייבערשטער, דו ווייסט מען האט מיך אזוי און אזוי גע'רודפ'ט, און מען האט געשריגן אויף מיר, מען האט מיך אויסגעשפארט, מען האט מיך ארויסגעווארפן, ארויסגעטאנצן פון פענסטער, און מיין טאטע האט געשלאגן מיין מאמע, און מאמע געשלאגן, געשריגן, געשריגן, אנגעגאסן די הייסע וואסער, און אלעס, אלע סודות וואס דו ווילסט פארציילן פאר דעם מענטש, און ער קאסט דיך געלט, און און און. באלד וועסטו נאך געוואר ווערן ער פארציילט עס נאר פאר איינעם, נאר פאר זיין ווייב, און נאר פאר א קינד, און נאר פאר א חבר, און באלד ווערסטו שטאטס חוזק, שטאטס נאר, האסטו גארנישט פון דעם. דאס טו מיטן אייבערשטן, וואו דו געפינסט זיך, האסט נישט קיין קאר? וואו ביסטו? וואו ביסטו? וואס האסטו יא? א בעט האסטו? שלאפן גייסטו? שלאפן גייסטו? נו, טו די התבודדות ווי דוד המלך האט געמאכט התבודדות. דער רבי האט געזאגט ווי דוד המלך געמאכט התבודדות. דוד המלך איז דאך געווען ארומגענומען א גאנצע טאג מיט באדינערן, מיט סאלדאטן. ווי האט ער געמאכט ספר תהילים? ער האט נישט געוויינט אין פארנט פון זיינע באדינערס. א קעניג וויינט נישט אין פארנט פון באדינערס. א קעניג ווייזט שטארקייט אין פארנט פון באדינערס. איינמאל שטייט אין נ"ך אז דוד המלך האט געוויינט. איינמאל ווען די באדינערס האבן אים אויך איבערגעלאזט, עס שטייט ביי די פרשה ווען ער איז צוריק געקומען, עס איז געווען א גאנצע שפיצל פון די עמלקים, וואס האבן זיי געמאכט, אז זיי גייען און זיי האבן געמאכט כאילו זיי קומען מלחמה האלטן פון דא, דוד המלך איז זיי נאכגעלאפן, זענען זיי געגאנגען אין בעק, אונטערגעצינדן די גאנצע שטאט ווי דוד המלך האט געוואוינט, און געפאנגען אלע קינדער און אלע פרויען. און די עולם דרייט זיך אויס און מען זעט א גוטע שפיצל דא, אונז מיין מיר אונז גיימער מלחמה האלטן, ביז דערווייל זעט מען האט אונז ארויסגעשלעפט פון שטאט, אונטערגעצינדן אונזער אונזער גאנצע שטאט, פארלוירן. שטייט אין פסוק אז די אלע דוד המלך'ס מענטשן האבן געוואלט באשטיינערן דוד המלך. ווייל אזוי איז ווען א מענטש איז גערעגט, ווען א מענטש איז אפסעט, ווער איז שולדיג? זיין רבי, ניין? ווער איז שולדיג? איי מ'האט דאך אויך געפאנגען דוד המלך'ס ווייב, איי מ'האט דאך אויך פארברענט זיין הויז, ניין. דארט שטייט אז דוד המלך האט אנגעפאנגען אזוי צו וויינען, ווייל מסתם האט ער געקענט וויינען, ער איז נישט געשטאנען נעבן זיינע באדינערס, אלע האבן אים אפגעלאזט. און אויך ווען ער איז ארויסגעלאפן פון ירושלים, און זיין זון האט געמאכט א גאנצע אויפשטאנד, ער האט גענומען גאנץ כלל ישראל קעגן אים, ער איז ארויפגעלאפן די הר הזיתים, שטייט ער האט אזוי געוויינט, האט אזוי געוויינט, אין זוהר הקדוש שטייט ער האט קיינמאל נישט געוויינט אזוי שטארק ווי ער האט דעמאלטס געוויינט. גאנצע כלל ישראל איז אויפגעשטאנען קעגן אים, אבער ווי האט ער געמאכט גאנץ ספר תהילים זאגט דער רבי אין בעט, אין בעט, אזוי ווי דוד המלך זאגט אין תהילים, די וועלט זאגט עס ביי תחנון, אונז האמיר א אנדערע תחנון, אונז זאגן מיר א אנדערע תחנון ווען אונז גייען ווען אונז פאלן מיר נפילת אפיים, די וועלט זאגט. קאפיטל ו', קאפיטל ו' זאגט די וועלט, יא, אונז פיר מיר זיך בשעת נפילת אפיים, זאג מיר אונז קאפיטל כ"ה, אלע פרישע מקורבים וואס ווילן, די בעסטע זאך איז אז מען געוויינט זיך צו, מען דאווענט אין א ברסלב'ע סידור, וועסטו זען, מען זאגט קאפיטל כ"ה, לדוד אליך ה' נפשי אשא. איין פסוק זאגט מען אראפגעלייגטערהייט, לדוד, יא ווייסטו פון דעם ארי? זאגסטו קאפיטל כ"ה ביים דאווענען? קוק קוק אריין קאפיטל כ"ה. וועסטו פון היינט וויסן וואס דו האסט צו טון, ביי תחנון זאגט מען אזוי, מען פאלט אראפ, מען זאגט לדוד, אליך ה' נפשי אשא. נאכדעם הייבט מען זיך אויף און מען ענדיגט צו דעם גאנצן קאפיטל, אליך ה' נפשי אשא, און מוהרא"ש ברענגט אז מען זאל אינזין האבן בשעת מען זאגט אליך ה' נפשי אשא, זאל מען אינזין האבן מסירות נפש, אליך ה' נפשי אשא, אייבערשטער איך בין גרייט זיך מוסר נפש צו זיין, איך בין גרייט צו געהארגעט ווערן פאר דיך, איך האב עס געהערט די ערשטע מאל פון מוהרא"ש, איך האב געמיינט איך. איך חלש. וואס הייסט איך בין גרייט צו שטארבן? כ'בין נישט גרייט צו שטארבן. ס'איז מיר געווען זייער שווער צו נעמען, בכלל יעדע מאל מוהרא"ש פלעגט רעדן ביי די שיעורים פון יום המיתה, מען שטארבט נישט, משיח העט קומען, די אייבערשטער העלפט משיח העט קומען, ביז אריין אין קאפ אז יעדער מענטש דארף צוריק גיין צום אייבערשטן אפילו משיח קומט, די אייבערשטער העלפן משיח זאל שוין קומען אונז זאל מען זוכה זיין צו זען משיח, אונז זאל מען זוכה זיין צו זען ווי מען גייט אויפבויען די בית המקדש השלישי, דארף מען אויכעט אוועק גיין פון די וועלט, יעדער איינער גייט צוריק גיין אל עפר תשוב, א פסוק אין די תורה, אל עפר תשוב, מען דארף צוריק גיין צו די ערד. מען הייבט אן לעבן מיט דעם, מען הייבט אן הערן נאך א שיעור פון דעם און נאך א שיעור פון דעם, הייבט מען עס אן קענען ארייננעמען. איצט איך האב נישט געוואוסט וואס צו טון ביי תחנון, איך בין מקורב געווארן אין היכל הקודש, וואס זאל איך אינזין האבן, לדוד, אליך ה' נפשי אשא, איך בין גרייט צו שטארבן, איך בין נישט גרייט צו שטארבן, פלעג איך בעטן אויף דעם, אליך ה' נפשי אשא, הייליגער באשעפער העלף מיך איך זאל קענען הערן פון דעם, איך זאל קענען צוקומען צו דעם מושג בכלל פון אליך ה' נפשי אשא, דאס פלעג איך בעטן אין אידיש בשעת נפילת אפיים, אליך ה' נפשי אשא, אייבערשטער איך קען נאך נישט שטארבן, איך ווייס נישט ווי מען שטארבט, העלף מיך, העלף מיך איך זאל קענען צוקומען צו דעם, איך זאל קענען הערן די דיבורים אפילו. און צוביסלעך צוביסלעך, מען לערנט די הייליגע רבי'ס ספרים נאכאמאל און נאכאמאל, מען הייבט אן טראכטן אביסעלע פון נאך א וועלט, קען מען שוין, הייליגער באשעפער אליך ה' נפשי אשא, איך בין גרייט זיך צוריק צו געבן, זיך צוריק צו קערן צו דיר, איך גיב זיך אינגאנצן, מוהרא"ש ברענגט אין סידור עת רצון, זאלסטו קוקן ביי נפילת אפיים, אז א מענטש זאגט ארויס די פסוק מיט א אמת, אליך ה' נפשי אשא, דער אייבערשטער איז אים מוחל אלע עבירות, אליך ה' נפשי אשא, דער אייבערשטער איז אים מוחל אלע עבירות, די וועלט זאגט, די וועלט האט זייער מורא פון דעם, פארוואס? ווייל ס'ווערט געברענגט אין הלכה אז אויב מ'האלט נישט ביי דעם זאל מען עס נישט זאגן. אויב מ'האלט נישט ביי דעם, א מענטש האלט נישט ביי דעם זאל ער עס נישט זאגן. יעדער איד האלט ביי דעם, איך בין א איד, איך וועל שטארבן א איד, איך וועל לעבן א איד. אבער וועסטו קוקן אין די פסוק וואס מ'זאגט, אסחי בכל לילה מטתי, דוד המלך איך שמועס א גאנצע נאכט אויף מיין בעט. אסחי בכל לילה מטתי. האסט עס? וואס זאגסטו יעדן טאג ביי תחנון? דאס זאגסטו ביי תחנון רחום וחנון? נו, האסט עס אינעווענדיג. ס'איז קאפיטל ו'. אסחי בכל לילה מטתי. איך שמועס א גאנצע נאכט מיט דיר אייבערשטער. בדמעתי מיט מיינע טרערן. ערסי מיין געלעגער, מיין מאדראץ. אמסי מאך איך נאס. איך מאך נאס מיין בעט מיט טרערן. דוד המלך פלעגט זיין באהאלטן אונטערן דעק. א בעט האסטו? היינט איך האב נישט קיין קאר, איך האב נישט ווי צו מאכן התבודדות, איך האב נישט קיין עקסטערע שטוב, מ'לאזט נישט גיין אין וואלד ביי אונז אין ישיבה, אונז האמיר נישט קיין, אונז האמיר נישט קיין פלאץ ווי מ'קען גיין מאכן התבודדות. א בעט האסטו? א בעט האסטו? צי ארויף די דעק, צי ארויף די דעק, נעם ארויס די באהאלטענע אפיקומן, האסט דאך אונטער די קישן א עפעס האסטו, ווייסט דו האסט א אייפאד צו א צו עפעס האסטו, א סי די פלעיער, עפעס האסטו, א סענסער עפעס האסטו, מיט ציינדעלעך מיט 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 עירפאונס. צינד זיך אן א ניגון וואס עפנט דיך די הארץ, וואס צעשניידט דיך די הארץ, ווי עס האט אזוי שיין געזינגען פריער, צעשניטן די הארץ, עפעס אסאך מאל מ'הערט א קינד זינגען, צעשניידט די הארץ, נו, און הייב אן זינגען צום אייבערשטן, הייליגער באשעפער, איך וויל זיין א ערליכע איד, הייליגער באשעפער, איך וויל זיך צוריקקערן צו דיר, אייבערשטער, וואס וועט זיין מיט מיך, יעדן טאג זאג איך דיך צו אז איך גיי זיין וואויל און איך פאל נאכאמאל און איך פאל נאכאמאל, אייבערשטער, אייבערשטער, העלף מיך. אייבערשטער איי דאס איז תשובה, דאס איז תשובה, און מען זאגט פארן פארן אייבערשטן בפרטי פרטיות יאסי, יעצט יו העוו טו סעי פאר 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 השם אין דיטעיל, אז ס'איז זייער א בושה, א מענטש קען עס נישט טון אנפאנג, מען הייבט אן ווערן רויט, מען הייבט אן ווערן שעמעדיג, באשעפער איך טו תשובה, שוין, לאמיך נישט עפענען די באטל ווערים, שוין, איך טו תשובה, ניין פארן אייבערשטן וועל איך פארציילן. אלע מיינע מחשבות, אלע מיינע זאכן וואס איך טראכט, און אלעס וואס איך בין אראפגעפאלן, אלע דיבורים, אלע שלעכטע דיבורים, און אלע שלעכטע מעשים, אלעס פארצייל איך פארן אייבערשטן בפרטי פרטיות, רבונו של עולם וואס זאל איך טון, וואס טו איך דא, ס'איז מיר אריבערגעגאנגען א יאר, אייבערשטער, איך וויל זיין א ערליכע איד, דאס האט דער רבי געזאגט, קוקט מיך אן, קוקט מיך אן, וואלט איך געווען אראפגעפאלן, וואלט איך ווייטער געווען א ערליכע איד. פארוואס? ווייל דער רבי האט געוואוסט די יצר הרע וויל די עבירה. ער וויל די צובראכנקייט פון די עבירה. ער וויל נישט די עבירה, ער וויל די צובראכנקייט פון די עבירה. ס'איז א שאד, ס'איז א שאד, ס'איז א רחמנות אויף בחורים, ס'איז א רחמנות אויף אינגעלייט. איך געדענק די רחמנות וואס איך האב געהאט ווען איך האב דאס נישט געוואוסט. ווען איך האב דאס נישט געוואוסט, איך האב געמיינט שוין, שוין, געענדיגט, שוין. ערליך איד וועסטו נישט זיין. און פלוצלינג האב איך, האט זיך מיר געטראפן א אוצר, איך האב געטראפן א ספר אשר בנחל. קען זיין א צדיק, רעד צום אייבערשטן, שריי צום אייבערשטן. הייליגער רבי נתן זאגט ביי די פרשה פון נערה המאורסה, קענסט די פרשה פון נערה המאורסה? נו וואס שטייט אין די תורה אז א מענטש נעמט א נערה המאורסה און טוט מיט איר אן עבירה? וואס שטייט? אם בשדה מצאה, אויב א מענטש נעמט א נערה המאורסה, קומט א שייגעץ, קומט א בעל עבירה, נעמט א מיידעלע וואס האט שוין באקומען א, שוין באקומען קידושין, היינט איז נישטא קיין אירוסין, היינט גייט עס אלס צוזאמען, מאכט די חופה וקידושין, אבער שוין באקומען א קידושין, נו, א נערה המאורסה, געטומען גענומען מיט איר און געטון א עבירה מיט איר, ווענדט זיך ווי ער געטון מיט איר די עבירה, זאגט די תורה, האט ער געטון די עבירה אין שטאט, דארף מען ביידע הרג'נען. פארוואס? ער האט געטון די עבירה, און זי האט זי האט דאך געטון די עבירה מיט אים, זי וואלט געקענט געבן איין שריי, אין שטאט איז דא מענטשן, געב א שריי, ראטעוועט! ראטעוועט! איינער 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 הרג'ט מיך! אם בשדה מצאה, אויב האט איר געטרעפן ערגעץ אין א פעלד, נישטא קיין מענטשן, זאגט די תורה ולנערה לא תעשו דבר, מען טוט גארנישט פאר די מיידל, פאר די נערה. אין לה חטא משפט מוות כי בשדה מצאה צעקה הנערה ואין מושיע לה, זי האט געשריגען, קיינער האט איר נישט געהעלפן, זאגט דער הייליגער רבי נתן עס גייט ארויף אויף יעדע מענטש, א מענטש נעבעך פאלט אראפ אין עבירה, קוקט מען אויף אים האסט געשריגן אדער האסט נישט געשריגן, האסט געשריגן אדער דו האסט נישט געשריגן. קומען ארויף צוויי מענטשן אויבן אין הימל, ביידע האבן געטון די זעלבע שלעכטע מעשה, ביידע זענען נעבעך אראפגעפאלן אין עבירה, איינער גייט אריין אין גן עדן, איינער גייט אריין אין גיהנום, העלא? וואס איז די מעשה? וואס איז די מעשה? ער האט געשריגן יעדן טאג צום אייבערשטן, העלף מיך אייבערשטער! ער האט געשריגן צום אייבערשטן העלף מיך, למעשה האט ער עס געטון, אבער למעשה האט ער געשריגן, אבער למעשה האט ער געטון די עבירה, ער האט הנאה געהאט פון די עבירה, אבער למעשה האט ער געשריגן, למעשה האט ער געשריגן, כ'ווייס נישט, גארנישט, ער האט געזאגט ער וויל זיין א ערליכע איד, ער האט געזאגט יעדן טאג ער וויל זיין א ערליכע איד, ער האט יעדן טאג געלאזט א טרער צום אייבערשטן, אייבערשטער העלף מיך. אייבערשטער העלף מיך, זאג עס כאטשיג מיט ביים שיעור, אייבערשטער העלף מיך, איך וויל נישט קוקן קיין עבירות. א רחמנות א רחמנות, ס'איז א רחמנות אויף די, ס'איז א רחמנות אויף די וואס מיינען אז די וואס האבן די טעלעפאן זיי זענען די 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 ארויפגעקוקטע, און די וואס האט נישט קיין טעלעפאן ער איז די בטלן, און די וואס האט די טעלעפאן איז די שייגעץ, דער שייגעץ. נישט דא נאך אזא גרעסערע רחמנות ווי א בחור וואס האט א אפענע טעלעפאן. נישט דא קיין גרעסערע רחמנות. דארף וויינען און וויינען און וויינען אויף די צער וואס דער בחור האט, געט זיך א קלעב צו, רחמנא לצלן, נישט דא וואס צו קוקן, עוד הפעם עבירות, עוד הפעם עבירות, נאכאמאל עבירות, נישט דא וואס צו קוקן, ס'איז א דמיון גאלדענע פייגלעך אויף גאלדענע זאנגען ווי דער רבי ברענגט עס אין די מעשה פון די בערגער און די עני וואס דער מלך דער אכזר דער רוצח, דער רבי זאגט אויפן וואסער איז דא א רוצח, געדענקסט די מעשה? חתן דו גייסט חתונה האבן דארפסטו לעבן מיטן רבינ'ס מעשות און לעבן מיטן רבינ'ס דיבורים. אז נישט וועסטו אינגאנצן אפגעקילט ווערן. דא אין ישיבה האסטו כאטשיג די ראש ישיבה יאגט דיך און יאגט דיך נאכאמאל און נאכאמאל. נאך די חתונה איז שוין יענע מעשה. דארף מען זיין א אייגענער ראש ישיבה. דארף מען קענען דעם רבינ'ס מעשות, דער רבי פארציילט אין די מעשה פון די בערגער און די עני, אז אויפן וואסער איז דא א רוצח, א מופקר. ער האט אויפגעשטעלט אויף א שיף גאלדענע זאנגען מיט גאלדענע פייגל, נישט געשטויגן נישט געפלויגן. ער איז געשטאנען אין בעק מיט דראט, מיט ווייער, א רוח הקודש פון רבי'ן, געשריבן א מעשה פון 230 יאר צוריק, 220 יאר צוריק, נאכנישט געווען דעמאלטס קיין לעקטער, און דער רבי שרייבט אראפ פונקטליך ווי ס'ארבעט מאוויס, ער האט אויפגעשטעלט זאנגען, אויף דעם איז געווען פייגלעך, א פייגל קען נישט שטיין אויף א זאנג, זאנגען זענען גראז, שיבולים, נו, ש. שיבולים? וויאזוי? דשא, לא דשא, שיב... חיטים, נו. שיבולים. עס איז נישט קיין לשון קודש. איך רעד נישט קיין, איך רעד נישט די שפראך, איך רעד לשון קודש. וואס, וואס לאכסטו? מוהרא"ש האט עס אלץ געזאגט, יעדע מאל, מוהרא"ש האט נישט געמאכט קיין ליצנות, יעדע שיעור. ביי ענק אין ישיבה איז דא דארט איינער וואס זאגט אה, מוהרא"ש איז געווען א, כ'וויל עס אפילו נישט איבער, טאר עס אפילו נישט איבערזאגן, א לינקער, מוהרא"ש איז געווען א לינקער? ווייסט נישט פון דיין חיות צו זאגן. דו ביסט א לינקער. האסט אמאל געהערט די דרשות פון מוהרא"ש ווי מוהרא"ש פלעגט רעדן פון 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 די ערב רב? האסט אמאל געהערט ווי מוהרא"ש פלעגט רעדן פון פון די מדינה של גיהנום? האסטו נישט געהערט, ער איז א לינקער, ער איז א לינקער, וואס איז ער א לינקער? ער איז א לינקער. נו. איז ער האט אויפגעשטעלט זאנגען, אויף די זאנגען שיינע גרויסע גאלדענע פייגלען, קען נישט שטיין אויף זאנגען קיין פייגלען, און ער האט געמאכט מיט דראט, עטס ווייסט וואס מיינט דראט? ווייער, אין אידיש ווייער איז דראט, דער רבי רעדט פון דעם, מיט ווייערס האט ער געמאכט אז איינער קאנטראלט עס פון די אנדערע זייט פון די אנדערע שטוב, און ס'זעט אויס די פייגלען זינגען, שאקלען זיך, קוויטשקען און פליען. און מענטשן זענען געקומען, מענטשן וואס האבן נאך נישט געקענט זען, נישט געקענט גלייבן, מענטשן פלעגן, אזוי פלעגט ער פארכאפן מענטשן, אריינכאפן מענטשן, דאס איז די גאנצע סוד פון מאווי, די גאנצע סוד פון מאוויס, גאנצע סוד פון מאוויס, ס'איז נישט דא גארנישט, ס'איז א דמיון, א פשוט'ע דמיון, געבויט א דמיון, ס'איז נישט שייך, ס'איז נישט געשטויגן, נישט געפלויגן, ס'קען נישט זיין אזא זאך, א זאך וואס מ'דארף דאס מאכן, לעבן מיר, איך וואוין אין וויליסבורג, ביי די עק פון וויליסבורג, דארט איז דא אזא געגנט, השם ישמרינו, דער אייבערשטער זאל העלפן. צו קענען פטור ווערן פון דעם גאנצן פלאץ דארט, קענען טרעפן א מי מנוחות ווי צו זיין, קענסט נישט גיין ארויסגיין פון גאס, ממש דארט שטעלן זיי אויף יעדע פאר וואכן שטעלן זיי אויף דארט פון אונטן מיין הויז אויף בראדוועי שטעלן זיי אויף, מאכן זיי דארט שטיקלעך פון מאוויס, קענען זיי איבערמאכן דארט א גאנצע נאכט, מאכן זיי איבער עפעס אפאר סעקונדעס פון א גאנצע געשיכטע, מען מאכט עס איבער נאכאמאל, מען מאכט עס איבער נאכאמאל, מען מאכט עס איבער נאכאמאל, מען מאכט עס איבער נאכאמאל. טויזענטער צענדליגע טויזענטער דאלערס פאר צען מינוט עפעס ווי איינער דארף געבן א לויף צו איינעם און איינער לויפט א קאר איז דורך געפלויגן שוין ס'איז יא געלונגען נאך נישט געלונגען נאך נישט געלונגען עפעס צענדליגע מאל מענטשן שטייען און קוקן דאס און קוקן דאס און קוקן דאס איז פונקט געמאכט געווארן פאר אומות העולם זיי האבן נישט קיין תורה זיי האבן נישט קיין מצוות וואס זאל א וואס זאל א גוי טון ווען ער ענדיגט ארבעטן פינף אזייגער מיילעך וואס זאל ער טון וואס זאל א גוי טון נו. זיך גיין הרג'נען מענטשן, מאכט מען אים שלעפט מען אים איין, דאס איז אזא מעלעטשו, נו, מען נעמט א גרויסע סקרין, זעצט זיך אוועק א קאוטש מיט א גרויסע בעג סנעקס, אה, די באל איז געפלויגן, אה, די באל איז געפלויגן, אזוי שעות שעות, א מענטש, א נארמאלע מענטש, קען שטיין און קוקן, א באל פליט אהין, א באל פליט אהין, נעבעך נעבעך, בחורים אין ישיבה, בחורים אין ישיבה, ביי זיי אין ישיבה, א גאנצע טאג, מען האלט מיט, און רחמנא לצלן, אויב דארף די געים זיין שבת, אויב די געים דארף זיין שבת, דו וועסט מיינען אז איך דמיון, אבער צו מיר רעדן בחורים, בחורים פארציילן מיר וואס גייט פאר. בחורים קומען צו מיר פרעגן צו זיי קענען תשובה טון. אויב ס'גייט פאר שבת די געים, האלט מען עס מיט שבת. וואס? ער איז א יענקי און ער איז א נישט, ער איז א, איך בין א רעכטער, איך בין א, איך בין א היימישער, ער איז פון די יענקיס און ער איז א לינקער און ער פון די, ניין, ער פון, פון. דאס איז פונקט גוט פאר א מענטש אן תורה, אן א איד, קומסט אהיים פון ארבעט פינף אזייגער, קודם כל האסט דאך א משפחה מיט קינדער, דארפסט דאך גיין העלפן דיין ווייב. דער גוי האט דאך גארנישט, האט דאך אפשר בקושי האט ער ארויסגעגעבן א קינד ביי די פופציג יאר, שוין, פופציג יאר האט א קינד מיט א מיט א מיט א מיט א מיט א א פעט, נו, כ'ווייס נישט וואס, צו א דאגי צו א קעצי, צו אלע אלע סארטן חיות, ס'דא אלע סארטן מענטשן וואס גלייכן אלע אלע מיני זאכן, שוין, שטיי און קוק שעות און שעות און און שטייט ביי א קאוטש, ער שטייט און ער עסט און ער קוקט א סקרין, ביז ער שלאפט איין. אבער א איד, אדער גייסטו לערנען, אדער גייסטו טון חסד, אדער ביסטו אין הצלה, אדער ביסטו אין א חסד מעמבער, אדער גייסטו אויפפיקן איינעם, טראגן איינעם, אדער גייסטו דיין טאטע מאמע באזוכן, דיין שווער און שוויגער, און עס קומט כסדר ימים טובים, באלד קומט סוכות, אזוי מען קומט אהיים פון קעמפ דארף מען נעמען צו בויען מיין טאטע'ס סוכה, מיין שווער'ס סוכה, מיין ברודער'ס סוכה, מיין סוכה, און נאכדעם דארף מען גיין דאס ערלעדיגן יענץ ערלעדיגן, א איד איז אנגעפילט מיט, איז נעבעך נעבעך א בחור'ל שטייט און מען טרעפט זיך א א טעלעפאן, אזא רחמנות, אזא רחמנות, וואס קוקסטו דא? וואס קוקסטו, באשעפער אין הימל? וואס קוקסטו? דו מאכסט דאך חרוב דיין לעבן! וואס קומט פון צובראכנקייט, אזוי צובראכן, וואס איז סיי ווי סיי גארנישט ווערד, קוקט ער נאך, קוקט ער נאך, וואס בעט דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיך, הייליגער באשעפער העלף מיך, נעם מיך ארויס פון דעם פראבלעם, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל זיין א פרייליכער מענטש, מאכט א מענטש סלאו, הערסט חתן, מיילעך. מאכט א מענטש סלאו, מאכט א מענטש שטאט. זאלסט קיינמאל נישט ארייננעמען צו דיר אין שטוב אזעלכע זאכן, דו הערסט גייסט חתונה האבן, נישט ארייננעמען אינדערהיים. אונז עפען מיר יעצט דא א שטעטל, א ברסלב'ער שטעטל, די ערשטע זאך וואס איך האב געבעטן מיין הנהלה זאל מיר מאכן א שיינע קיאסק, די ערשטע זאך אז א ווייבל אדער א אינגערמאן וואס ווילן גיין שאפינג אדער זיי ווילן זען עפעס נייעס, זאלן נישט אהיים ברענגען אינדערהיים קיין קאמפיוטער, זאלן זיי האבן וואו צו גיין קוקן. און דאס פארשטייט זיך מ'דארף עס אכטונג געבן אז ס'זאל זיין אפגעשפארט פון קוקן עבירות, דאס פעלט מיר אויס, א מענטש דארף קוקן, א מענטש וויל קוקן אביסל נייעס, איך טאר נישט קוקן נייעס? א מענטש וויל, איך מוז דאך ארויספרינטן א צעטל, איך מוז דאך האבן עפעס א בריוו, איך מוז א אימעיל, האב איך זיי געבעטן זאל מיר עפענען די ערשטע זאך. נאך פארן בית החיים, די ערשטע זאך, מאך מיר א קיאסק, א פלאץ ווי א מענטש קען קומען ביינאכט, ער וויל גיין שאפן, ער וויל גיין איינקויפן, זיין ווייב וויל גיין אביסל שאפן, אבער אינדערהיים ווילסטו עס נישט ארייננעמען, ווייל נאכדעם צוברעכסטו דיר דיין שטוב מיט דיינע הענט, זיי נישט קיין אויבער חכם, קוק אלע מיסטעיקס דו האסט געמאכט ביז אהער און דו האסט נישט געפאלגט, קוק צו וואס דו ביסט אנגעקומען, זיי נישט קיין אויבער חכם. איך האב גארנישט פון דעם אז דו וועסט מיך פאלגן, סך הכל קען איך באשטיין דו זאלסט האבן דעם שיינעם לעבן וואס איך האב, איך האב א הערליכע לעבן, איך וויל דו זאלסט עס אויך האבן. צו צוברעכן דיין שטוב עס צוברעכן מיט דיינע אייגענע הענט, זיי נישט קיין אויבער חכם, ברענג עס נישט אהיים. אנפאנג מ'האט אנגעפאנגען שרייבן בריוון דא, ס'איז ארויסגעקומען די עצתו אמונה, פרעגט מיר א אינגערמאן, אפשר קען איך ברענגען פאר די ראש ישיבה א לעפטאפ? ראש ישיבה וועט האבן אינדערהיים, עס וועט זיין דאפלט בריוון. זאג איך, אויב איך דארף אריינברענגען א קאמפיוטער ביי מיר אינדערהיים, איז נישט דא מער קיין בריוון. איך פארמאך די גאנצע קאמפעני פון עצתו אמונה. איך וועל אריינברענגען א קאמפיוטער ביי מיר אין שטוב, איך צוברעכן מיין שטוב. און כל שכן וכל שכן א בחור'ל, וואס דארף דאס האבן? באשעפער אין הימל, גאטעניו, טאטעניו, באשעפער, ס'איז א רחמנות. נישט קיין שייגעץ, רחמנות! וואס קוקסטו? וואס איז דא צו זען? נאך עבירה, נאך עבירה, נאך עבירה, נאך מער דעפרעסט, נאך מער אראפגעפאלן, יעצט נאך מער צובראכן, נאך מער צובראכן, וועל איך גיין קוקן נאכאמאל, וועל איך ווערן נאך מער ברוגז אויף מיר, ביז ס'קומט אן די שלעכטע מחשבה, איך וויל עס נישט ארויסזאגן פון די מויל, לאמיך אפלאזן לעבן, וואס דארף איך לעבן? ביז ס'קומט אריין די שלעכטע, פון אזוי סאך אראפפאלן אין עבירות, קומט אריין די יצר הרע, די מלאך המשחית, וואס דארף איך, יעדער שטארבט דאך סייווי, נו וואס דארף איך דא סאפערן, נו לאמיך שוין יעצט גיין. פון וואס קומט די מחשבה? פון וואס קומט א מחשבה פון התאבדות? נאר פון עבירות! עבירה מאכט א מענטש חרוב אינעווענדיג, ס'מהרס א מענטש אינעווענדיג. קוק נישט קיין עבירות. דו דארפסט נישט קיין משגיחים דיך אפצוהיטן, דו דארפסט זיין דיין אייגענער משגיח, אין היכל הקודש איז נישט דא קיין משגיחים, איך לויף דיך נישט נאך, דו קענסט טון וואס דו ווילסט, דו דארפסט זיין דיין אייגענער משגיח, דו דארפסט אליינס מחליט זיין וואס איז גוט פאר דיר, און איך זאג עס פאר אלע אינגעלייט וואס שיקן די קינדער ביי אונז אין די מוסדות, איך ווארף נישט ארויס דיינע קינדער אז דו האסט א קאמפיוטער אינדערהיים, אבער עס וועט ממילא געשען. דו וועסט ארויסנעמען די קינדער, איך וועל זיי נישט ארויסווארפן, די שטוב וועט צעפאלן, מאך דיר א אייגענע חשבון, וואס דארפסטו זיין א אויבער חכם? און בעט דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיך, וואס זאל איך טון, איך האב זיך צוגעקלעבט צו די, וואס האסטו מיט די חברים פאר א גוט יאר, זיי לאכן דאך פון דיר, דו שטייסט און דו לייקסט יעדן פיקטשער אויף אינסטעגרעם, זיי לאכן פון דיר. זיי מאכן א ליווינג אויף דיר. ער האט אויפגעבויט אסאך פאלאוערס קען ער ארויסלייגן אדווערטייזמענטס, ער מאכט געלט. און דו שטייסט און קוקסט לייק, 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 לייק. ווער נאך וויל מיך עקסעפטן? ווילסט מיך אויך עקסעפטן? לייק, שלעק, לייק, יא לייק. רחמנות שברחמנות'ן. רחמנות שברחמנות ביסטו. און וואסערע סארט שידוך זוכסטו? אך און וויי מ'וועט דיר ברענגען א מיידל מיט א טעלעפאן וואס זי האט אקאונט אויף אינסטעגרעם, וואס וועסטו דעמאלטס טון? וועסט קענען רייסן די האר פון קאפ, וועסט נישט וויסן וואס צו טון, זי וועט דיך נישט דארפן. ס'איז א רחמנות, ס'איז א רחמנות, לאז, ווארף עס אוועק, מאך דיר דיין אייגענע, די אייגענע החלטה. חזל זאגן א. א מענטש, א מענטש געבט איבער געלט פאר א פרוי אין די הענט כדי צו קוקן אויף איר, אפילו אזוי גרויס ווי משה רבינו וועט ער נישט ארויסגיין פון לא ינקה מדינה של גיהנום. וואס וואס וואלטן חזל געזאגט אויף דעם? אויף מיין טעלעפאן? א מענטש וואקט אין בעק פון א פרוי, ווען א פרוי וואקט דורך א טייך און זי דארף זיך אביסל אויפהייבן אירע קליידער זאלן נישט ווערן נאס, און מ'קען אביסל ארויסזען די פרוי, ווער ס'וואקט אין בעק פון איר, אין לו חלק לעולם הבא. און וואס וואלטן חזל געזאגט אויף א טעלעפאן? כ'ווייס נישט. איך וויל עס נישט, איך וויל עס נישט ארויסזאגן. א מענטש וואקט דורך א פרוי אין בעק אויף א ברידזש, און דאס וואסער שפיגלט אפ, אה, ער קען האבן א הרהור, אין לו חלק לעולם הבא, און וואס וועט ער זיין מיט א טעלעפאן, און וואס איז איך טעלעפאן, קוקן עבירות. זיי מיר מוחל, איך זאג טעלעפאן, איך מיין, איינמאל שרייבט מיר איינער, איך ווייס דאך נישט די נעמען, סאו איך פלעג שרייבן אלס, אלס רעדן פון אייפאון, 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 סאו איינער שרייבט מיר א בריוו, פארוואס איז געלעקסי, וואס איז אייפאון ערגער ווי געלעקסי? שוין ביז ביז איך האב געפרעגט איינער זיי מיר מסביר ווי זאגט. שוין, דארפסט וויסן ס'איז סמארטפאון, שם הכל, רעדסט פון אייפאון, מיינט א מענטש נאר אייפאון איז א פראבלעם און נישט געלעקסי. איך ווייס נישט וואסערע נאמען, דו געב, דו געב א נאמען, דו ווייסט וואס דו קוקסט, און און וואס קוקסטו? וואס קוקסטו השם ישמרינו? אינדרויסן האסט דיך אהערגעשטעלט ווי א שיינער בחור, הא? אינדרויסן א שיינער בחור, ס'שאקלט זיך שיין די פאה, הא? חיה! גאנצע שמונה עשרה, ס'איז שיין, הא? ס'איז שיין די פאות, שיינע שיינע ציצית, אבער דארפסט דאך וויסן, דארפסט דאך זיין גוט פארן אייבערשטן. משגיח מיינט דו ביסט גוט איז וואס? משגיח האט דיר געגעבן לעבן? כ'האב אויסגעפאפט מיין מנהל, מיין מנהל האלט איך בין פון די חשוב'ע בחורים, דער מנהל האט דיר געגעבן לעבן? דו דארפסט דאך לעבן מיטן אייבערשטן, דארפסט דאך זיין, דארפסט דאך וויסן אז דער אייבערשטער זאל זאל קוקן אויף דיך גוט. וואס איז די עצה אויף דעם? די עצה אויף דעם איז תפילה, די עצה אויף דעם איז התבודדות, גיי אין א זייט, זאג באשעפער וואס זאל איך טון, איך בעט דיך אייבערשטער, איך בעט דיך אייבערשטער איך וויל נישט קוקן קיין עבירות. אייבערשטער איך וויל האבן אמונה, אז דו וועסט אנהייבן רעדן צום אייבערשטן יצחק וועסט באקומען ווידער אזא קלארע אמונה, דער אייבערשטער איז דא, ווי קען איך מיך באהאלטן? ווי קען איך מיך באהאלטן? ווי באהאלטן? דער אייבערשטער איז דא, ווי? שוין, פארמאך די ווינדאו שעיד, און פארמאך די טיר, און קיינער איז נישט דא, שוין, לאמיך עס ארויסנעמען די באהאלטענע אפיקומן, און קוקן, דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער זעט וואס דו קוקסט. מוהרא"ש האט פארציילט, מוהרא"ש האט אלץ נאכגעזאגט, די מדרש זאגט אז ווען אשת פוטיפר האט געמוטשעט יוסף קום טו עבירה מיט מיר, און יוסף האט זיך אלץ ארויסגעדרייט פון איר, ביז זי האט אים אריינגענומען אין א באהאלטענע טונעל, אין א חדר בתוך חדר, אלעס פארשפארט, נו! קיינער איז נישט דא! קום טון עבירה! איך טו נישט קיין עבירה, זאגט יוסף, וימאן, איך טו נישט קיין עבירה! האט זי געטראכט, אפשר האט ער מורא פון די עבודה זרה, ס'איז געווען דארט אויף די וואנט פיקטשער פרעימס פון די אלע קעניגן, האט זי גענומען ליילעכער מיט האנטוכער און צוגעדעקט יעדע פיקטשער פרעים, יעדע, כ'ווייס נישט, שטעקט זיך ארויס אזעלכע סקאופס, נו אזעלכע, וויאזוי הייסט עס? הא? הער נישט. שטעלט זיך אויס אזעלכע האלבע דאמיס, נו אזעלכע אזעלכע גרויס פענעמער פון מענטשן. סקאופס, ארומגעבינדען א האנטוך. נו! קיינער איז נישט דא! זאגט זאגט יוסף דו שוטה וואס דו ביסט. די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער קען מען צודעקן מיט א האנטוך, און די אייבערשטער קען מען זיך באהאלטען. דאס געשעט ווען א מענטש פאלגט די רבי, ער גייט התבודדות אביסל יעדן טאג, ער הייבט אן רעדן צום אייבערשטן, עס ווערט אים אויפגעבויט די אמונה, ער ווייסט די אייבערשטער איז דא, איך בין אראפגעפאלן, אייבערשטער איך בעט דיך זיי מיר מוחל, אייבערשטער איך וויל עס נישט טון, אייבערשטער איך וויל עס נישט טון. אין אנהייב איז שווער, אין אנהייב איז שווער צו רעדן, דארף מען דאס דורכברעכן, בעטן אויף דעם אליינס, אייבערשטער איך וויל רעדן צו דיר. זאג עס מיט יעצט! ווען גייסטו רעדן צום אייבערשטן? ווען? מ'קען נישט נעמען, מ'קען נישט נעמען די ברסלב'ע וועג חוזק צו מאכן פון יעדן איינעם, אונז זעמער ביי די אמת, דו טוסט עס נישט! יא, אבער דא ביי אונז רעדט מען פון התבודדות, דו רעדסט צום אייבערשטן? ווען האסטו די לעצטע מאל גערעדט צום אייבערשטן? רעד כאטשיג מיט יעצט ביים שיעור, וועסטו אנהייבן צו ווערן צוגעוואוינט צו דעם, נאכדעם וועסטו גיין דאווענען שחרית מנחה מעריב, וועסטו אנהייבן שפירן, איך רעד צו איינעם, איך רעד צום אייבערשטן, די אייבערשטער איז דא. אייבערשטער העלף מיך, איך וויל זיין א ערליכע איד, אייבערשטער העלף מיך, איך וויל האבן א ריינע מח מחשבה, אייבערשטער איך וויל איך וויל האבן שמירת עיניים, וואס דארף איך קוקן אויף יעדע פרוי וואס וואקט מיך דורך, וואס דארף איך קוקן אויף יעדע מיידל אין גאס, פעך. און אז דו וועסט דיך היטן דיינע אויגן וועט דיר דער אייבערשטער ברענגען אזא מתנה, וועסט באקומען אזא כלה, א וואונדער אויף א וואונדער וועסטו באקומען. אלץ ווענדט זיך נאר אין דעם אויב מען היט די אויגן. באקומען אלע חן אין די וועלט, די חזל זאגן יוסף האט באקומען חן, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, די גאנצע חן פון די וועלט איז געווען אויף יוסף, פארוואס? ווייל ער האט נישט געקוקט אויף א זאך וואס באלאנגט נישט פאר אים. צו דעם קען מען נאר זוכה זיין אז מען נעמט די וועג פון רבי'ן, די וועג פון התבודדות. דער רבי געבעטן. נו? איך ווער הייזעריג, איך קען מיך נישט הערן, דו מאכסט דיך העכער. דו ווערסט נישט הייזעריג ווען דו ביסט שטיל. ווען דו ביסט שטיל ביסטו נישט הייזעריג. רק תנו לי את לבכם. ואוליך אתכם בדרך חדשה שכבר הלכו בו אבותינו אברהם יצחק און יעקב ואף על פי כן ואף על פי כן היא דרך היא דרך חדשה ואף על פי כן ואף על פי כן היא דרך היא דרך חדשה אלע צוזאמען רק תנו לי את לבכם ואוליך אתכם בדרך חדשה שכבר הלכו בו אבותינו אברהם יצחק און יעקב ואף על פי כן ואף על פי כן היא דרך היא דרך חדשה ואף על פי כן ואף על פי כן היא דרך היא דרך חדשה. אז אונז זאל מיר פאלגן דעם רעבן, אז אונז זאל מיר בעטן דעם אייבערשטן יעדע זאך, און מיר זוכה זיין צו האבן א גוטע לעבן. מ'וועט נישט ווערן צובראכן פון גארנישט, מ'וועט אנגיין, מ'דארף שוין אביסל ענדיגן די שיעור, מ'דארף זיך אנהייבן צו יאגן ווייל מ'פארט שוין באלד, מ'דארף זיך אנהייבן גרייטן אויף די נסיעה, אלע בחורים זאלן קוקן די פאספארטס, אסאך מאל מיינט מען מ'האט א פאספארט און מ'קומט אן אין עירפארט איז עס שוין עקספייערט, מ'דארף קוקן די פאספארט, און אפילו זעקס חדשים פאר ס'לויפט אפ איז שוין דא שאלות צו מ'קען ארויספארן פון לאנד זאל מען שוין קוקן צו מ'קען דארף עס איבערמאכן, און זיך גיין מאכן טיקעטס, און איינער וואס האט שכל קוקט נישט אויף קיינעם. דא האב איך א רבי געבט מיך חיות, געבט מיך לעבן, געבט מיך אמונה, געבט מיך א מח, ער האלט יא פון אומאן, ער זאגט אז מ'האט יא געהאלטן, נישט געהאלטן, איך ווייס נישט, מברר זיין צו ס'גייט אן אויך לאחר פטירה, אלע בלבולים מיט זאכן, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, איך האב א רבי וואס געבט מיר לעבן, איך האב א רבי וואס געבט מיר חיות, איך האב א רבי וואס געבט מיר עצות וויאזוי אנצוגיין, וויאזוי דורכצושטופן, איך האב א שווערע שווערע לעבן און איך, און דער רבי איז מיך מחזק, דער רבי איז מיך מעודד, דער רבי זאגט מיך גיי אן, גיי אן, שטופ עס דורך, קרעכץ עס אויס צום אייבערשטן, און ער זאגט מיך קום אויף אומאן, זאל איך דיך פרעגן צו דו האסט יא געהאלטן צו מען האט נישט געהאלטן? איך זאל דיך גיין פרעגן מען האט יא געהאלטן נישט געהאלטן, עס מברר זיין? איך פרעג דיך, מיילעך. בפרט בחורים וואס דארפן שידוכים, ווער קען דיר ברענגען א שידוך? דער רבי געזאגט אין א שיחה אין חיי מוהר"ן, דער רבי געפרעגט אין חלום אין הימל, וואס איז מיין פרנסה? האט מען אים געענטפערט, דיין פרנסה איז זיין ביסט א שדכן. און דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, דער צדיק איז דער שדכן. נו, גיי איך צום רבינ'ס ציון אויף ראש השנה און איך וועל דארט תשובה טון, איך וועל דארט איבערבעטן דעם אייבערשטן, איך וועל פארציילן אלעס וואס איך האב געטון פון ווען איך בין באשאפן געווארן, איך וועל מקיים זיין וואס דער רבי זאגט וידוי דברים לפני תלמיד חכם, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן די ערשטע חלק סימן ד', ווען א מענטש זינדיגט ווערט אים איינגעקריצט די עבירות אין די ביינער, און ס'גייט נישט ארויס נאר דורך וידוי דברים, מ'דארף עס פארציילן פאר א ערליכע איד, פאר א תלמיד חכם, ווי היינט וועם וועם זיי פארציילן? שרייבט מוהרא"ש גייט אן ביים רבינ'ס ציון, דארט איז דא וידוי דברים לפני תלמיד חכם אמיתי, נישט דא פאר קיינעם וועם איך קען פארציילן מיינע זינד. וידוי דברים לפני תלמיד חכם איך פארצייל, איך מאך צו די אויגן איך גיי צום רבינ'ס ציון און איך פארצייל וואס איך האב געטון, זאגט דער רבי דעמאלטס גייט עס ארויס אז נישט הרג'ט עס די מענטש, דער רבי האט פארציילט ס'איז געווען א מעשה ביי זיין זיידע די הייליגע בעל שם טוב, דער רבי איז א אייניקל פון בעל שם טוב, ווייסט דעם רבינ'ס יחוס? וויאזוי איז דער רבי א אייניקל פון בעל שם טוב שיע? דער רבי'ס מאמע געהייסן פייגא געווען א טאכטער פון. אדל, טאכטער פון בעל שם טוב. דער רבי פארציילט א מעשה פון זיין הייליגע זיידע דער הייליגער בעל שם טוב זכותו יגן עלינו, איז אמאל געווען איינער פון די תלמידים, איינער פון די מענטשן וואס פלעגן קומען צום בעל שם טוב זענען געווען זייער ביטער קראנק, איז געקומען א צווייטע איד צום בעל שם טוב בעטן דער רבי זאל קומען צו אים אהיים און דער רבי זאל אים געבן א ברכה, בעל שם הקדוש איז אריבער געפארן צו אים, און דער בעל שם הקדוש זעט ווי ער ליגט אין בעט און ער גייט אויס, און בעל שם הקדוש זאגט אים. אויב דו וועסט מיר דערציילן די עבירות וואס איך ווייס ממילא וואס דו האסט געטון, און דער אייבערשטער ווייסט וואס דו האסט געטון, וועסטו לעבן. און אז דו וועסט מיר נישט פארציילן וואס איך ווייס סייווי, איך ווייס עס סייווי, דו דארפסט עס אבער ארויסזאגן פון דיין מויל, וועסטו אויסגיין. און דער מענטש זאגט איך קען עס נישט ארויסזאגן. און דער בעל שם הקדוש זאגט אים נאכאמאל, זאג מיר וואס איך ווייס, איך ווייס עס. האט דער בעל שם הקדוש געזאגט פאר די תלמידים, איר וועט זען, ער וועט אנהייבן ברעכן פון דעם ברעכן אין שטיקער, ביז ער וועט אויסגיין, וכך הוה, דער בעל שם הקדוש האט זיך אויפגעהויבן, און דער מענטש איז דארט אויסגעגאנגען, האט דער רבי פארציילט, דער רבי האט דעמאלטס געזאגט די תורה ליקוטי מוהר"ן, די ערשטע חלק סימן ד', אז ווען א מענטש איז פוגם אין פגם הברית, א מענטש זינדיגט אין די עקלדיגע עבירה פגם הברית, באקומט ער די מחלה שקורין ברעכעניש, הייבט אן ווערן א צובראכענע מענטש, הייבט אן צו ווערן א מרה שחורה'דיגע מענטש, הייבט אן צו ווערן בעצבות, הייבט אן ווערן, עסט הערן מענטשן זאגן, נו, איך ווייס אפילו נישט וואס איז אידיש, כ'בין בארד. קיינמאל נישט געוואוסט פון אזא ווארט ביז כ'האב געטראפן. כ'בין בארד. בארד. כ'בין בארד. ווי זאגט מען עס? משועמם? ניין, נישט דאס מיין איך. בארד. וואס? משועמם? אבער ס'איז אויך נישט קיין, ס'איז לשון קודש. חזל זאגן אין מסכת כתובות בטלה מביאה לידי, און יעצט קענסט, יעצט קענסט כתובות, בטלה מביאה לידי זימה לידי שעמום. זאגט דער רבי ליקוטי מוהר"ן ווען א מענטש זינדיגט אין די עבירה פון פגם הברית, הייבן הייבט זיך עס אן מיט די אויגן, נאכדעם רחמנא ליצלן פאלט ער אראפ נעבעך אין די עקלדיגע עבירה פון הוצאת זרע לבטלה, אז ער ווערט ביי זיך צובראכן, און די איינציגסטע עצה איז ארויסצוזאגן וידוי דברים לפני תלמיד חכם אמיתי, ווי קען איך היינט גיין פארציילן? פאר וועמען זאל איך גיין פארציילן? ביים רעבן איז געווען א שטיק צייט וואס אלע האבן געדארפט קומען פארציילן פארן רעבן וואס מען האט געטון, מען פלעגט רופן די ברסלב'ע חסידים די ווידויניקעס, די אלע וואס זענען עוסק אין וידוי. היינט איז עס נישט דא, היינט איז דא צוויי וועגן ווי דו קענסט עס טון, קענסט גיין צו א ציון פון א צדיק, קענסט גיין ביי א ספר פון א צדיק, קענסט עפענען א ליקוטי מוהר"ן, און אינמיטן דו לערנסט דעם הייליגן רבינ'ס תורות און כאפט דיך א הרהור תשובה, דער רבי האט געזאגט ווער ס'לערנט זיין ספר וועט זיך אים אויפשטאפן אלע אדערן, הייבסט אן, הייבסט אן ווערן התעוררות, הייבסט דיך אן צו בענקען צום אייבערשטן, הייב אן פארציילן פארן אייבערשטן, אייבערשטער איך האב געטון דאס, אייבערשטער זיי מיר מוחל. אייבערשטער העלפן אונז זאל מיר זוכה זיין צו קומען צום רבינ'ס ציון אויף ראש השנה און אויסנוצן די צייט דארט, אין אומאן איז גארנישט דא, ווער ס'פארט קיין אומאן צו טרעפן עפעס, גארנישט דא, איין זאך איז דא, א בארג מיט א בוים, די ציון פון רעבן, די בערגעלע ווי די רבי ליגט מיטן צדיק, גארנישט דא צו טון דארט. איך בלייב נאך א וואך נאך ראש השנה, דו קום צוריק גלייך נאך ראש השנה, נישט דא וואס צו טון אין אומאן, ווען נישט א מענטש וואוינט דארט, נישט דא משפחות, א מענטש פארט אויף אומאן, נישט דא וואס צו טון דארט, דעם רבינ'ס ציון און אהיים אהיים ברענגען ישועות, די אייבערשטער העלפן אונז זאל מיר זוכה זיין צו קענען אהיים ברענגען ישועות, אפשר איין קליינע שטיקל פון דאווענען פרעקטיסן, אבער איך דארף נישט קיין מיוזיק ווייל איך וויל הערן צו די קינדער וועלן מיר קענען העלפן אין אומאן. יא יא ישייף איי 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 זייער שוואך, זייער שוואך, אפשר דאך די יונגלעך וועלן מיר העלפן. אלי קומסט אויף אומאן? קום ארויף צו, קום העלפן. על כסא רם ונישא שוכן עד מרום וקדוש שמו. ובכתיב רננו צדיקים בהשם. אוי לישרים נאוה תהילה בפי ישרים תתרומם. שפתי צדיקים תתברך. ובלשון חסידים תתקדש. ובקרב קדושים תתהלל. יתגדל ויתקדש שמיה רבא מר איי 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 בעלמא דברא כורסיה. אוי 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 וימליך מלכותיה. פארוואס איז פארוואס איז אזוי שוואך? צו הויעך? ויצמח פורקניה ויקרב משיחיה בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל. בעסער. בעגלא קינדער. אוי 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 ובזמן קריב. ואמרו אמן יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. אוי ויתהדר ויתעלה. שמעון, שמעון איך הער דיך נישט. אוי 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 ויתהלל. נחמן. שמיה דקודשא בריך הוא. אפילו די אלע וואס זאגן בריך הוא, די אלע וואס גייען שטיין נעבן די בעל תפילה און העלפן זאלן זאגן צוזאמען אמן. ווייל דאס איז די שיינקייט פון א קווייער, מען דארף דאווענען צוזאמען. שמיה דקודשא בריך הוא לעילא לעילא מכל ברכתא ושירתא. אוי אוי אפשר קען שוין דער מלמד רבי סאמעט שוין אנהייבן טיילן טיקעטס ביים פרעקטיסן, ווייל די קינדער זינגען נאר ווען ס'איז דא טיקעטס. תשבחתא. אוי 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 ונחמתא. נאך איין שטיקל וויל איך קען, איך וויל זען צו עטס קענטס אריינפארן צו שיר המעלות. בורא כל הנשמות, ריבון כל המעשים. הבוחר בשירי זמרה מלך, איי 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 אוי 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 אוי. עטס געדענקט וויאזוי מ'זאגט אמן? אמן. חי העולמים שיר המעלות. אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו פארן צום רבי'ן.